Awunangqibeko, Thixo, awunangqibeko. Ukho ngamaxesha onke, ukho endaweni zonke. One day I will play the song at my wedding. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe. Ngatshe bantakwethu, ndicela uxolo manguni koqubula nazindoda entungu, amadoda mawulungisa ukuhlala izindlu kutsha amazinki ugoduka, omama mawabhinga amakaka ingqongqo bondlala amakhuko abazile. Nanku manguni esize ngxamile khweli esile. Mntakamama, ingaba ngolu hlobo uyatshata? Nori, phambi koba ndityatyadule ndingene banzi emkholweni, khawu ukhawula isithathu ume phakathi umethulula umnqwazi, ngoba nguye wakuzisa kulo mhlaba, wakuthwala iinyanga ezilithoba uhlele soswini. Abanye oomama basindakala kulo mthwalo, abantwana babo bajike esibelekweni. Uzu uthuthuzela utata phakathi xa siva le ngoma zogwanya inyambezi engakhali. Ntombi zintle zanele apha ekhaya. Nori lo uziphethe kakuhle, ulisebenzele ikhaya. Oodade boyise bakho abalali ezanzilo busuku, baguqe ngedolo ngoba phesha kolwandle ubomi bakho busemngciphekweni. Akuthethe yezeni, ingaba ubonile isoka lasemathileni, Romeo and Juliet. Wena xa utshate uzohamba kwi-red carpet, sonke apha ekhaya sikwenza i-wallpaper. So andalani umnyhadalo womtshato xa sifunda i-newspaper. Nolusindiso mntasekhaya, ngala mazwi ndicela yonela. Nguwo ngumtshato, ungalibali imfundiso zekhaya lakho. Nguwo ngumtshato, uzugcina imfundiso zabazali. Ngatsho bantakwethu, amadoda mawulungisa ukuhlala, tshaya imbiza ivuthiwe, oomama bazobhaka. Norilo ubahloniphayo abazali bakhe, zange sive sigigaba neziphoso kuthiwa nakuxakile utsiba icingu wapha kobusuku. Utamkhulu nomakhulu ba ithamse ngeoli intloko yakho, indebe yakho soziphalale, wakunqanda bakupha amanzi. Ndithanda into yoba uyayazi umbono umandi kochubelana, ungum umzukulwana omkhulu ekhaya. Xa hleli usambesa kothando oloncumo nongqongqo, uhleli nje uncumile, zange sakubona uqumbile. Akuyasibekela nori yayela aku unxibe zimhlophe, ume phambi komfundi usenza izithembiso, uside yakho ngeyakhe, yakhe ngeyakho, sawo ohlinzeke emphefumleni ngoba uyahamba umelusi wazo inkomo yasekhaya izorhaqwa ngumlilo, kodwa ikhuba lithengwa ngobona. Uyabona ngoku nori manguna ndile aqulele ngenyembezi, ndicela usixelele, ungayigcini kuwe ngaphakathi ngoba iza kwenzakalisa umcoseleli wobomi. Ntombi emisa ikhaya, khangu uthande ezinto ilizwe abantu libayenda ngeziyolo. Nori mntasekhaya, ekhaya uyathandwa. Ngala mazwi mntakamama ndicela yonela, yeah. Nguwo ngumtshato, ungalibali imfundiso zekhaya lakho. Nguwo ngumtshato, uzugcina imfundiso zabazali. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe. Nori uthe mntasekhaya ucela ukubhala umbongo, ntombi ethikela phantsi afana nqono yise. Loli uyintombi entle nothando kwaye ufuza umamakhe.